Tabi parhorason manupasat hami tuhamu aka amanami, inanami, hahaanggi nang pinaribot. Saluhut hita na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Manogoton. Hita na dibagas tabe, manang akka tongon di pardalanan tumopot akka ulota. Didongani jala di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita saluhutna. Au nyonya marbun sintua melkida boru panggabean rapdohot amata pendeta sahat parulian nababan sian HKBP Kernolong Resort Jakarta makobasi partangyangan di Manogoton tapuka ma partangyangata marhite na martangyang binotoni parjamita. Martangyang mahita. Di bata Jehovah amanami parasirohan na sumurong. Upuji hami magwarmu di Manogoton, maka mulate hondenggan ni basam dohot pangaramutyomu di ngulu nami. Di Manogoton tagan sohuho basi hami akka ulon nami nadinggani, jumolo mahami ro tua dupanmu. Martangyang tuho jala tumangihon hatam. Di baheni say parrohai jala pargugoy mahami marhite tod di parbadia. Lawan jakon jala makanguluhon hatam. Jala sesama dosa nami. Asa di bagasan habadiaon mudar ni anakmu Yesus Kristus. Hami manjakon hatam na badiyai. Asi maruham di hami. Ali di batama nami. Say jalo matangyang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata ni Tuhata turpuk jamita si hanguluhonotta sadarion tarsurat di buku Pesalmen 55 ayat sada 115. Pesalmen 55 ayat sada 115 songonon mah hata ni Tuhata. Ede si podaon sian si David. Saitangi ma tangiaku ale debata jala unang martabuniho maradopon parhura jayoku. Tangiho nau jala alusiau, say mocong do pikiraku jala marhoi au. Alani pakuling ni musui, alani panosak ni parjahati, ai say manggulang hamagoan do nasida tuau, jala marmuruk-muruk situtu nasida, maka somorhon au. Mamalingi dorohaku di bagasan au, jala hasosonggot ni hamatean maninggang au. Di ronron habiaran jala panondit-nonditon ahu, jala dihukupi hatahuton doau. Jadi nikuma, iseulaning mangalehon tuau habong songon darapati, asahabang au jala mangulun manang di dia. Idama dauma au jaur mar malam-malam di halongonan. Halaputaku ma haporusan sada diau maradopon alogo maruohok maradopon haba-haba. Siapon manasida ale Tuhan bola-bola ma dilanasidai ai uhum gogo dohot marsalisian huida di bagasan hutai. Arian dohot borngin diliati nasida parik nasidai jala hajahaton dohot pardangolan masa di bagasan. Hajukaton do di bagasan jala dang meret pangarupaon dohot si pawototo sian onan nasidai. Aidada musu namangalesi au taunoku doninian. Dada parsomur hian diau manenga-nenga dopak ahu. Ua martabuni au anggo maradopon ibana. Ape jolma doson ahu doho, partogiku jala hasudungan ni rohaku. Rosu situtudoi tabaen paralealeon, rap mardalan dohita di hatoropan tubagas ni debata. Olat ni mahata ni debata turpuk jamita di hita sadarion. Odolan ni jamita ima ayat 2 dohot 5. Sai tangi ma tangiaku ale debata.
mamalingi dorohaku di bagasan ahu, jala hasosonggot ni hamatean maninggang au. Amuaka na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus na manangihon hata ni debata marhite radio pelita kasih di Manugoton. Sian odolan ni Jamita 5 ayat 2 dohot ayat 5 nakin. Binain ma pangibulan ni Jamitaon 5. Jehovah do haluauku. Jehovah do haluauku. Amuaka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molotajaha buku pesalmeni. Godang do diguriton manang dipatomu-tomu si David pesalmen tangiang. Adong pesalmen tangiang puji-pujian tu dibata. Adong pesalmen tangiang mangido pasu-pasu jala makamulatehon pasu-pasu nanilehon ni dibata. Adong pesalmen tangiang mangido hasesaan ni dosa. Mangido hamalumon sian persahiton. Mangido haluaon sian hagogotan. Jala adong pesalmen tangiang mangido haluaot siam musuh. Ia turpuk Jamita dihita sadarion. 5 pesalmen tangiang mangido haluaon sian musuh. Martangiang do si David tu dibata mangido haluaon. Asa dipalua dibata ngoluna sian tangan ni akka musuna. Dada songon na mangguriton edde natabu edde honoton sabing akka pesalmen tangiangi. Alay panidangyon ni ngolu ni si David doi, si partangiang do ibana. Natargugot si tutudo dihilala si David ngoluna, ala dihaliangnya kamusuna ibana, jala aka parrohana jahati, naeng mangago ngoluna. Yanggo aka musui, dangadong sakap na dinggan, si bahinon na tu aka nanimusuan na. Holan aka sakap naroa, sakap hamagoad do disakapi parjahat. Mangulahon aka na jahat, laho mangago ngulu ni aka dongan na jolma, idolas ni rohani aka parjahat. Dipatudo si David do tu alugo nagugo manang tu haba-haba na parohob marahamatean, panosak-nosak ni sakap hamagoan na sinakapan ni parjahati. Targugot si tutudo dihilala si David ngoluna. Jala singgip ngoluna tu parmaraan hamatean. Alay dadaholan akka musuh halak na leban na jahati naniarsakon jala hinabiaran ni si David. Tabba do arsak dohot biar ni rohana. Ala dohot do ale-ale hasudungan ni rohana mardongan-dongan. Marsatahi dohot parjahati, naing mangago ngoluna. Adong siat dongan na nasauduran dohot ibana, nasay laon, lawongot tu bagas joro, nuaing gabi marsatahi, dohot akka parjahati. Onma naginwaran, dongan nama jehehon, manang musuh dalam selimut. Hamuaka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dinatar sosak targogot jalago biar dihilala si David martangiang do ibana tu debata. Jou-jou mangido pangurupion, mangido pangaramotion, jala mangido haluaon. Asa dipalua debata nguluna sian sakap hamagoan na sinakapan ni aka musui. Idok si David ditangiang na tu debata. Say tangi ma tangyaku ali debata. Jal alusiaw, haso songgot ni hamatean maninggang au. Dang di pangasaon si David gogona, manang hagugo ni parangan na, law mangadupi musui. Alay hagugo ni debatado di haposi, jala di pangasahon si David. Tu debatado iba na martangi yang mangido pangurupion, mangido haluaon. Ala di haposi rohana, sumurung do hagogoon ni debata mangatasi hagogoon niya kamusunay. Di haposi si David, debatado haroroan ni haluaon di nguluna. Hamuaka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus.
Di ayat sada didok. Ia pesalmenon ima edde si podaon sian si David. Lapatanna mangaliho poda na argado pesalmenon tuhita. Poda na arga narikot gabi ojahan ni ngolutta. Asa martua hita. Taruli pangurupion dohot asini rohan ni dibata. Ahama poda na arga na pinatolhas ni pesalmenon tuhita. Poda na argai ima. Asa tahapo si debata ama para sirohana sumurungi. Jala pargogo na suhatu dosa ni. Namak kaholongi hita. Asa marparsauran na toguro hatta makapo si debata. Jala tahari koton. Jow martangiang tu debata. Ngolu ni halak Kristen ikon ngolu na martangiang do. Ido poda sian hata ni debata tu hita. Hata ni debata natar surat di surat sada Tesalonik bidu 5 ayat 17 madok tu hita. Unang macadi hamu martangiang. Jala hata ni debata natar surat di surat Kolose bidu 4 ayat 2 madok tu hita. Manoktong mahamu martangiang. Alani ikon tahabur juhon jala tahari koton mah martangiang tu debata. Martangiak kita pasahaton nguluta tu pangaramotion ni debata. Martangiak kita mangido asa di pasu-pasu debata akka ulota. Asa tajalo pasu-pasu na mauliutus silehonon ni debata. Martangiak kita mangido hama malum ni parsahiton. Mangido apul-apul. Mangido haluaon sian hagugutan. Martangiak kita mangido hasesaan ni dosa. Dohot tohap hanguluan nama noktong. Molo martangiang hita tu debata. Marlapatan dui. Nata pangasahod do asini roha dohot hagugoon ni debata. Pangaramoti nguluta. Paluahon nguluta sian hamagoan dohot mangalehon pasu-pasu. Na mauliutus tu hita. Say nataruli pasu-pasu ni debatado sa luhut halak na martangiang tu debata. Songonima jamita dihita. Ipasu-pasu tuhat tamahita sa luhut na sadarion. Martangiang mahita. Pinuji magwarmu ali debata amanami para sirohan na sumurong. Alanunga dilihoko hatam dihami. Sa hapon mahatami turhanami. Parrohai jala pargugoy mahami. Asa manadda rohanami di holong dohot huasom na sumurungi. Asa manoktong rohanami martangiang makamulatehon denggan ni basam. Jala mangido pangurupyomu asa paluaun muhami siya nakahaguotan nang siyan tahi-tahi ni parjahat. Sa paso-paso masudi na tumangihon hatam marhite siaran radio Pelita Kasyon. Sa paso-paso manasida diaka ulaw na sida. Asa marhasil akka ulaw na sida. Asa marsangap guarmu marhite panupagmu di ngulu na sida. Say pasu-pasu mapangubation tuak na marsahit. Asa sumuang marhahipason na sida. Jala pargugoy ramoti sudi akka na makubasi na pature-ture akka na marsahiti. Padao akka parmarando parsahiton siyan na sida. Apuli akka na marsak jala say palua ma akka na targogod. Asa marlas ni roha na sida mamuji pasangapon guarmu siyala pangurupion. Dohot haluaon na pinatupam dinasida. Akup ni say pasu-pasu ma radio Pelita Kasyon. Jala pake magabe ula-ula na hasea. Lau memeritaho berita nauli tutorop jolma na makasih holi berita nauli. Pinuji maguarmu, saya tangihom matangyang namion, marhiti goarni anak haholongan ni roham, Yesus Kristus si paluahami. Amen. Yesus Tuhanku, permahal.
Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Amang Pendeta Sahat Parulian Nababan di nomor telepon 0813 6170 5696. Jika sahabat Radio Pelita Kasih ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di YouTube kanal HKBP Kernolong. Renungan Harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi, bisa dibagi menjadi 100 kursi, 150 kursi, 200 kursi. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1 Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. Kedua Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala. Jam ibadah dan gembala selama pandemi COVID-19 menjadi 2 kali, yaitu 1 ibadah umum jam 9.30 sekaligus live streaming di YouTube kanal HKBP Kernolong, dan ibadah kedua jam 17 atau jam 5 sore tanpa live streaming. Digembalakan oleh Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, Pendeta Sahat Parulian Nababan STH, Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Boru Manurung Nyonya Tampu Bolon di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada, dan juga kami menghimbau kepada seluruh pendengar Radio Pelita Kasih agar senantiasa melakukan protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Amin. Oras.